Tabuk khe nogo thanani paijak, nogo thangnai, tini khe aswk dini pore nogo thangsinai. Norok nai tongdi, ani vlog no chaya kwrwi, tabuk khe ang paijak, tabuk swkang Agartala thangwi se. Haini hai ani nogo thangnai ta. Agartala o hinkhe Baisoro samnangwi thanai, hinkhe dara bai kwnwi chwng thanai ta gari reserve khe. Khe norok nai tongdi ani vlog no chaya kwrwi. Thana swkang kisa vlog khlai thangsinai iko. Tini thangkha hinkhe teibo hujan sokpaino. Mui tongo, ang paijak si, aro mui tongo ta, aro honai hinwi chwngno hinkhe leri tongkha, hinkhe nasingwi tongo gari hinkhe to khobar rijak si phainai. Sal thangwi tongkha, tabuk khe sarik wngwi tongo. Hello guys, all my friends, thank you. Like. Oi, ekta bai. Yang mati phari, a kotor mati phari, yang mati ya. Yogano, yogano. O, asa tor khaja. Bus hai ke. Ama kwchang rwmung sla. Kwchang rwmung sla. Kwsa kwsa. Amo kwchang rwma se. Bose gari rwmung ke. Chikon chikon ta. Ma eto sira kebele. Massage kwtha. Sira ta masa rong ko. Mo te ba siliya. Hello, sarik kaham guys. Tabuk khe chwng tabuk khe town o thangwi tongo iko. Town o thangwi tongmani 15 August ni bagwi borok advance no borok abo khlai tongo ta lama lama ghar ghar tiranga lagao hinwi. Hinkhe tabuk khe iko Agartala sok pai ang gari katotwi video khaimani. Hinkhe gari o gan rok tamjak bwla hinkhe aboni bagwi ang voice record ma rwo ta. Hinkhe gari o tongtwtwi ang bo selamani ko gari o achugwi vlog khai tongo ta ang bo. Hinkhe tabuk ang vlog khai tongphuru wansa ano nwng bo class bwrwi hinwi swngo hinkhe ba vlog tonwi rikha ta. Hinkhe tabuk hinkhe hor wngkha, hinkhe hor wngwi tabuk khe chwng nogo phiyogwi tongo ta. Baisroni thangwi chwng tabuk ani nogo thanai hinkhe ang dati sogwini hinwi uansuk tongma se. Pura hor se wngkha, pura nogo 8ta rogo se ang sogwi sinai. Hinkhe tabuk khe iko thangwi tongo hor bo wngkha hinkhe ba. Haiphano bwkha khe tongthokjak nogo sogwini hinwi hor phano haida. Hinkhe tabuk khe iko sogwi yakho, sogwi yakho, sogwi yakho, waisa no thang tongo ta gari bai reserve la hinkhe. Direct ang nogo sokpai se nokno phunuk mansio, tabuk khe ang a mui songna nai tongo, ama khe a sernai ta khe. Chini last paithakni thepung do jramjat. Abo se kus kwrwi kus pura. Thogo ta thepung hinkhe ba khagwi muphun ma se tubo hamya kus bo kwrwi. Ses thepung tei masa liya machana muchung phano kwrwi kha. Hinkhe chwng o kumun no khe wok no cha rwo ta hinkhe ama bai kwrwi naimani. Hambai jotono.